Iyore, wẹ emwi ọkpa ni do ru, e video wẹ ma ghi ni analyze gberra emwa. Ọmwa ne ọ mwẹ soft heart ẹre. Ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe soft heart ẹre. E 1 month te wia wa ya gbe uẹ. But I ma emwi ne ọ la mwẹ gbe vbe ota na, ne ọ do change mwẹ, mẹ. Iyore, igho ni te u ya mẹ, u ma understand? I khian te rhie ọnii nuẹn. But Iyore, rhie account ruẹ rhie 200 euro yọ ruẹ as dash. Because Iyore, obọ da, obọ da wẹ. But u ma la ẹse. Iyore, de te u la ẹse. Evba na wẹ a na wẹ ẹse ma na ru. Emwi ne uwẹ ru ni mẹ 2 years ago, evba na wẹ a na, Iyore, you are broke. Iyore, that's the simple truth. You are broke. Iyore, rhie account ruẹ rhie ni rhie 200. I ya nuẹn o, ẹ igho ne u rhie mẹ na pay vbọ. Ya ye igho ni nuẹn. U na wish wẹ te send account ruẹ rre. U ma na vbe wish wẹ te vbe sẹ ẹre. As far wẹ 500 u ya ru iyobọ mẹ, mẹ a ye 200 euro ya ru iyobọ ne uwẹ as dash. U need igho. U ghi miẹn followers vbe YouTube. U ghi miẹn followers vbe YouTube. Iyore, u ghi miẹn followers vbe YouTube. Uwẹ wa tie funny woman kẹkan, egbe wẹ ya da word vbe ẹki mu ne egbe uẹ. But avbe fake life ni wa do stop ẹ ma o. Wa stop ẹ. Wa stop ẹ. Open up to people. There was a time you were nice to people when you have help you. Wẹ a nẹ Queen Rita igho, ọ rhie nuẹn. Queen Rita rre emwa. U na nẹ Queen Rita igho, ọ rhie nuẹn. He give you. Iyore, rhie account ruẹ rre. Ya rhie 200 euro nuẹn, cash. De PayPal wẹ ne I rhie yọ ruẹ o. Ẹni a ne uwẹ ne I ya rhie yọ o. I ya nuẹn. Anybody ne ọ vbe ru ne ọ donate, because the way ne matter na ya rre na, u ye vbe ọmwa ne ọ broke, u ye vbe ọmwa ne ọ need igho, ne ọ mwẹ emwi ne ọ ye igho, ọ ma mẹ te ta. I ma rhie nuẹn ne u vbe rhie gie ovbi Igbo, wẹ anytime, anyone ne ọ tobọ wẹ o, because I know emwi na ye tonu, tonu ne ọ rre uwu ọmwa o, but you have to apologize to Queen Rita. Emwi ne u ru okhuo ni re, emwi ne u ru okhuo ni re, emwi ne u ru okhuo ni re, Iyore, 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 emwi ne u ru Queen Rita ima. You have to apologize to Queen Rita. Wa need the 200 euro, let me know. I will give you. I will give you. Ya rhie nuẹn. No, no, no. This is not you. Iyore na ru na rẹn na hia. Iyore na ru na rẹn na hia. Iyore, rhie account ruẹ rre, ya rhie 200 euro nuẹn. Ọghe ne imẹ rhie 500 euro rre ne uwẹ rhie ne imẹ o. I wọ ni. And ẹbọ ya fẹ ne I tie nuẹn, I return ni rhọkpa. I ma vbe regret ẹbọ ne I tie nuẹn, because you were being manipulated to do what you did. But I forgive you wẹ nẹ. I ghi tẹ mwẹ wẹ, ọ wẹ a khian. Wa need the 200 euro. Do ma mẹ te rre. Gie any fans ruẹ rre wẹ mummy Iyore ọ gie mwẹ rre. I will do it. Ya khian vbe wẹ vbe life. I vbe ta wẹ, Iyore gie fans ọghe ọkpa rre o. Ya rhie 200 euro na nẹ. Te uwẹ wa ladian do ta wẹ u broke. Iyore wa miẹn igho gbe. Iyore wa miẹn igho gbe. U ka raise igho vbe YouTube vbe ẹghẹ ni, mẹ rre usun ọmwa ne ọ support uwẹ vbe ẹghẹ ni. Ẹko bẹtẹ te gbua. Ọ wẹ wa ru, u fi obọ, u fi owẹ, ne u na nẹ iran igho vbe YouTube. Ma na ladian weekend na, na wa na re. But what did you do? Adeghiriẹdẹ, what did you do? Ẹ gie emwa manipulate wẹ vberriọ. I gua wa respect ọmwa, wa ne ọ value friendship hin. I ghi ghi rre ovbi ọmwa, ọ si ẹre ne emwa na support mwẹ na. De te imẹ ọ rhie bu wẹ, ọmwa rhọkpa i comment, avbe mama ya mwẹ, all of them for dey even dey vex for me. Oh, imẹ make area oghe, but everybody saw the way it happened. Emwi ne u mwẹ re, hia le khue. I gha ye tie ẹbọ dan nuẹn, hia le khue. Keke ne ẹmwẹ wẹ la vbe media na, hia le khue. I ma mu ẹmwẹ wẹ ye okpia obọ, I ma mu ẹmwẹ ye okhuo obọ, I ma mu ẹmwẹ ye emwa dan obọ. Iyore, I sua ẹre. Rhunmwuda, ekha tosi, ekhẹ, iwe ekha tosi, ehi tohan ne u ya tie mwẹ vbe phone wẹ, Enogie, emwi ne iran ru iyuẹ na re dẹdẹ ma. Account wẹ rre ne I rhie 500 euro nuẹn. Ọ gha gue wẹ. Ọ gha gue wẹ. You say after me and my wife don insult am, ogun gberra, Jane, uzagha. Ẹbọ ne I tie ne Iyore ọ gberra, uzagha. Ẹmwẹ ọse na tie ẹbọ nia. Ọni ma ye ye na, ogun gberra gbe iyuẹ a. Ohua. Rhunmwuda ekhi tohan ne u ya tie mwẹ wẹ, emwi ne iran ru ye mwẹ ghẹ ma. Te ọ gha gue wẹ vbe ẹghẹ ne u na rhie mẹ. Vbe ọ vbe si ẹzọ ghi ma rre, u ma gua la ẹse. Ọmwa na tama wẹ vbe ẹdẹ ọvbehe wẹ, ọmwa fi ukpẹ guẹ, u ka ya ghe the video nẹ, emwi ni ka ru mwẹ nẹ, I na do learn. I ke rhovbiẹ ọmwa. Ẹdẹ na tama imẹ wẹ, Iyore dey talk to you o. Iyore say make you return money o. I ma ladian vbe obọ vbe obọ ni. I na rhie page wẹ. I na ya danmwẹ the video. I ke do guẹ guan. Uwu video mwẹ u ma ghẹ ẹre, na react vberriọ. Na tie iye mwẹ homeless. Iye mwẹ ne ọ biẹ mẹ, wẹ na tie homeless. Ọ ya mwẹ tie ẹbọ nuẹn. Ọvbokhan mwẹ egbe ọ gha vbiẹ nẹ nian, ọ ya watch. I mu ẹmwẹ wẹ ye otọ. A wẹ ima ghi ku, a wẹ ima ghi tie egbe, but I ghi mu ruẹ. I mu ẹmwẹ wẹ ye otọ. From today, I mu ẹmwẹ wẹ mu ye otọ. But Queen Rita, ẹ lose ẹre, ẹ lose egbe friendship vberriọ, u dẹlegbe miẹn ọvbehe. Queen Rita ya ẹre, a na miẹn wẹ, rẹn ma ye vbe ladian do fi ukpẹ guẹ till now. Ọ ya ẹre, ya ẹre miẹn. She's your friend. She's everything to you. Wẹ tota ne uwẹ ru ẹe, ọmwa ne ọ sẹtin wa mudia, ọ gbinna nuẹn, ọ ghi sọghẹ, ọ ghi sọghẹ, ma wẹ nẹ. Iyore, I gha tie wẹ ne u la ọnian ne u gui o, but iye mwẹ ne u tie ẹbọ na ni, I ye te rinmwian wẹ, a wa, so gie a rrọọ vberriọ. A wẹ ima ma i guan vbe phone, ọ ma, ne a dẹlegbe vbe do miẹn emwi ne a tama egbe. Sokpan mẹ a ye 200 euro ya ru iyobọ nuẹn. Just look at your face. Dey do video. He say, me I beg Enogie. Make Enogie nẹghẹ ta, I na wẹ ne ọ la wowo o. Ne Enogie la ọ, nẹghẹ ta ladian vbe Facebook, yes. I rinmwian Enogie. I na wẹ Enogie ghẹ record mwẹ. Ẹse na ni ru nuẹn na, igho na ni rhie nuẹn na, ne u ya rent owa ni yuẹ. Ẹ ta ladian vbe Facebook. Ke imẹ ke Enogie a do ta vbe Facebook. Wẹ na You see your face, Iyore. Bẹghe face wẹ a. You see your face? Your face is so hard. There are a lot of pains in your heart. It's why I pray you find peace. Emwi ni nọ rriọ orhiọn. Ma bẹghe vbene ima vbe wẹ gu sẹ nẹ dia dee ne ma tie wa gan. I can't call you that. Ẹmwẹ ọkpa ni a ye vbe na nuẹn, I ke fian. Osanobua ne ọ gu ẹe biẹ ọmọ ruẹ ye agbọn na. That is only the prayer I will pray for you. Whatsoever that is eating you up, that is making you now to act different from the way you were before, I pray you find peace. Iyore, I mu ẹmwẹ ruẹ ye otọ, I ma ye uwu vbe mianmwẹ mu ẹre ye otọ. Ọ wẹ gha khian. Ma, ọ wẹ gha khian. Enogie lovers, I love you all. I want to use this medium to say a very big thank you to each and every one of you that have in one way called me since yesterday to let go of this issue.